Bagus kalau masih kenal. Di rumah gue suruh pergi kagak mau, minta pakai minta duit perongkosan. 6 bulan nggak bayar gue. Nur, Nur, meja ganjel bawahnya rusak. Begini Pak Amir, pada waktu tadi orang itu ngontrak rumah Wir bukan ada surat perjanjiannya. Zaman sekarang orang kan kalau orang-orang dulu kalau omongan dipercaya buat dunia akhirat. Kalau Kerjanya gimana sih lu? Satu kagak ada yang datang. Mbak, wah rajin. Iya, gua tugas. Kayak lu. Lu tugas kau bukan? Udah pakai ngomel hujan-hujan ya? Wajar, karena kewajiban. Ngomel nih. Nyanyi. Kasetin dong laku kali. Kaset laku emang gua biduan. Gimana lu keringetan begini? Di rumah keringet apa lepek? Kagak lihat hujan gede banget. Ah, ya tahu hujan jangan, kan ada daun, tebang daun. Iya, kebun pisang kita kalau punya orang. Minta daun beli sama kelapa. Itu bukan ngedul, dagang. Lu macem-macem kan lu bagi atasan gua, kemendan gua malih. Gua harus nih ngomelin sama lu. Masa gua ngomelin lu? Karena lu salah. Setiap tiap dimaki-maki salah, ya enggak? Ya enggak? Ngapa sih? Wah, lagi jenggot aja dicabutin. Kalau tugas harus benar-benar. Ini udah jam berapa? Dengar mana sih, Nur? Nih, tadi nih, lindung lu taruh mana? Gimana urusan lu? Oh, maksud gua ntar mau goreng. Kalau tugas, Lu habis. siapa juga mau. Lu Kalau kan tugas kasih begitu lindung mah. waktu tadi. Gua lu rawatin dulu, ntar kalau pulang dari sini kita goreng. Hei, hei. Hei, ngapa sih? Gue lagi ngomong apa ini? Baru mau ngomong lupa. Ya berapa ngomong apa tadi mulanya? Ah, gue nggak inget gue juga. Ini lu kemana aja Nur berdua-dua begini hari baru datang? Di jam berapa nih? Jam 10. Ceritanya mertua gue lagi ngomelin gua. Ceritanya. Ya bukan ceritanya, ini kenyataannya. Pakai cerita. Ngomel sampai udah lihat Nur, mertua gua apa yang ngomel nggak pantas mukanya ya. Kalau tuh tampangnya jangan tampang sedih, tampang galak. Ini gue lagi merongos ini. Lah emang mukanya begini. Hah? Lu masih mau kerja apa kagak? Tugas lu gini hari jam 10 baru pada sampai. Iya, saya terima salah, Mbak. Saya minta maaf keterlambatan saya. Emang waktu gua pulang lu kemana? Tadi kan lu masa nggak lihat Tugas, gue sih? tugas. Tugas Ya. jalanin, tugas ingetin. Jangan asal bilang tak orang ngukur tanah aja tuh buru-buru. Berapa dijualnya? Berapa hasilnya? Dekesin sama orang. Tapi kan anak bapak gara-gara kawin sama saya kan jadi punya segala kalung, segala rumah. Bukan itu gue urusin. Tugas. Ya kayak nenek-nenek bacot. Orang-orang jadi ansem dah Udah. kayak dia kayak kacang direbus. Lu bisa amat balik-balikin sama mertua. Enggak dibalik kamu siapa yang doyan? Ayo. Ini bukan pepes ikan, Malik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, Aduh. Bang Amir tuh. Bangun, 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 bangun. Udah, udah, udah. Amir, aduh. Enggak basah, Pak Amir. Lu nggak lihat tapi gua pakai payung. Nah, iya makanya enggak basah. Ini gua mau bercanda dan soal itu. Ini ada Ada apa, Amir? Kampung tambah hansip bukan tambah bener. Kenapa ya? Masa ada si Jaim Dadu nggak bisa diatasin orang tukang main judi? Si Jaim. Jaim, Jaim, jangan ganti-ganti nama orang. Lu bagaimana urusan lu tuh masih ada yang berjudi aja? Iya, yang lagi di sini nyamperin kaki kita. Yang komandan siapa? Nih, mari. Ini komandan siapa sekarang? Malik. Bangun, Lah ini mari duduk. kok gua diurak mentah-mentah ya? Bukan diurang, maksudnya kan Baba nggak apa. Minggir, sini, dengerin. Kan hansip tambah 2. Betul, Pak. Iya, Pak Amir. Kalau mereka mesti tahu dong. Siapa orang yang nggak benar tukang main judi? Orang kalau tukang main judi di kampung jadi sialan. Memang begitu. Usir! Saya berangkat. Dulu Belum. Berangkat. Ini maksudnya di ada apa, rumah gua dia kagak bayar-bayar 6 bulan, kagak bayar kontrakan. Siapa itu, Pak? Udah gitu sekarang, ini kenal nggak nih? Kenal. Asma. Bagus kalau masih kenal. Di rumah gua suruh pergi kagak mau, minta pakai minta duit perongkosan. 6 bulan nggak bayar dia. Nur, meja ganjel bawahnya rusak. Begini Pak Amir, pada waktu tadi orang itu ngontrak rumah Wir bukannya ada surat perjanjiannya. Zaman sekarang orang kan kalau orang-orang dulu kalau omongan dipercaya buat dunia akhirat. Kalau buat dunia aja kan pakai surat. Surat sekarang udah banyak yang palsu, sertifikat palsu, tanda tangan palsu, duit palsu, gigi palsu. Kenapa emang? Enggak, sih giginya asli emang begitu dia. Kalau plastik mah plastik. Jadi maksudnya Pak Amir laporan kemarin ini berdasarkan orang yang ngontrak nggak mau pindah. Gitu. Gue minta tolong supaya si Jaim Dadu keluar dari rumah gue, berikut keluar dari kampung Bengek. Bagaimana cara ngusirnya? Sebenarnya begini, dia itu bukan nggak mampu bayar. Terus cuma karena tukang main judi, tukang minum, jadi kagak mau bayar. Termasuk yang rusak lingkungan kalau begitu Bang. Nah, tahu kok. Apa lu gak? Enggak. Kagak ngikut manggut aja lo. Begini, sebagaimana saya sebagai aparat, betul kan saya punya atasan, ya kan? Saya sih apa yang perintah Pak Amir, saya bisa saya laksanakan saja. Tapi bertindakan saya, ini saya harus lapor dengan PRT dulu. Kalau yang PRT berangkat, saya siap aja. Ini gue lagi herannya begini nih. Iya, Pak. Udah 2 minggu ini gue nggak dengar bunyi tiang listrik diketok. Bunyi tandanya hansip liwat. Kemana? Tiang listrik yang pindah, apa hansipnya nggak tugas? Rasanya besinya hilang. Bengkok, hujanan. Minta ganti dong, minta ganti sama warga, iya. Kadang-kadang hansip lu berdua nih, jangan-jangan nih. Kenapa? Udah dites belum? Udah pernah ketemu maling belum lu berdua? Ya kayaknya sudah hampir 4 kali, tapi alhamdulillah Pak Amir. Alhamdulillah ketangkap semua. Lah, lari duluan ini. Iya aja. Iya, jangan ngomel. Kebanyakan hansip sekarang begitu, kalau kira maling liwat, ini maling nih umpamanya. Ini liwat nih dia nih. Bukan ditangkap, buka kayak belok. Jadi kan tanya sama RT-nya. Apa-apa Pak Amir. Kenapa? Nah, namanya kalau saya maling bawa golok, saya nggak bawa apa-apaan. Saya lawan, cerok. Malah saya belah 2. Kalau gitu jangan jadi hansip, mau ngapain ngebagelin jantung. Emang hansip saya ini ada sedikit kekurangan Pak Amir, jangankan nangkep. Mendingan kayak dia dong ketua jadi hansip tau nggak? Ada maling nih dia nih tau nggak? Dulu zaman dulu aman kampung sini. Ada maling digarot mati. Oh. Oh, lu segituan jadi Dracula kali. Ya sekarang begini, saya sih apa segala perintah Amir supaya aman kampung kita. Bener. Saya siap untuk mengamankan. Gue jadi hansipnya kurang aja manggil gue Amir-Amir aja. Pak Amir, Pak Amir nggak dengar tuh barusan. Jadi untuk mengamankan, saya sebagai aparat saya kira nanti akan saya bertindak sesuai. Nah, begitu, terima kasih. Ya. Usir si Jaim Dadu. Beres, Amir. Ya. Tapi di samping itu. Belum permisi deh. Pak Amir asal tahu aja. Gua kenal si Jaim Dadu, orang gua lihat mukanya udah. Urusan iya, saya itu anak, jangan sampai lihat suara saya, dengar gerakan saya itu anak udah sakit mendadak Pak Amir. Mendadak ya? Nih, cuman di samping itu tentunya kan, ya ini sih bukan mengada-ngada ya Pak Amir. Maaf minta duit kali dia Pak Amir. Ya, ilah. Nah, ini semenjak jadi hansip dia nggak pernah minta duit, nggak pernah. Ini. Kapan dia? Nggak disiplin ini begini nih. Segala minta duit, hargain dong. Temenan ini. Kurang, honor. Segala minta duit. Pak Amir nih orang kaya malu. Bikin malu. Ya, duit 100.000 mah kecil sama dia. Ya, Pak Amir. Maaf aja Pak Amir. Pak Amir menantangkan saya untuk menangkap orang tersebut. Kasih 30. Maaf saja. Maaf saja. Nggak terima. Kalau 20 tambahin lagi ya itu timbangan aja tuh Pak Amir. Gila, daripada mertua lo. Ya bercanda Pak Amir. Kalau ada. Oh kalau ada. Kalau enggak, usahain. Enggak serius. Bener itu terusin dong Pak Amir. Emang gua mau ngapain? Ngambil duit. Ngambil duit. Siapa bilang ngambil duit? Gua lihat Pak Katibe kok kagak. Aduh aja. Pak Amir kan di kampung ini. Ya. Lah, nggak buat duit ngerogin kantong aja ya. Ya kalau enggak mah, ya gimana kek? Begini. Iya, Pak Amir. Gue sih sama duit nggak berhitungan, apalagi sama lu. Betul. Cuma kerja yang benar. Ya. Oke. Baik Pak Amir. Ya, Pak Amir. La ilaha. Udah ngapa keluarin Pak Amir lah. Pada pergi ngapa dulu berdua? Lah. Kita gila sama ngeluarin duit ya juga. Nih, lo tadi minta berapa? Saya kira kalau saya minta saya nggak enak. Tadi lu nyebut. Itu keikhlasan Pak Amir saya. Berapa? Jadi bisa. Nah, di sana pada pikir apa sih? Ini kelamaan amat. Ini saya kagak enak. Jadi dianggap udah butuh saya minta duit.